Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем. Чӑваш Енре кӑҫал 118 ҫухрӑм ытла ҫул тӗпрен юсамалла. Икӗ хутчен вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Депутатсем ҫар операцине хутшӑнакансен шкул ӳсӗмӗнчи ачисене пулӑшас тӗллевпе саккун йышӑнчӗҫ. Эхрем хуҫа еткерӗ тыткӑнлать. Паллӑ ҫынсене халалласа Чӑваш патшалӑх наци музей ӗҫченӗсем ачасем валли квест-вӑйӑ хатӗрленӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланине пӗлтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ мобилизаци ҫинчен калакан хушӑва алӑ пуснӑ. Унта вӑл ҫара каймалли ыхра хучӗсене тивӗҫнӗ мӗнпур ҫынна повесткӑра палӑртнӑ вӑхӑтра тата пункта ҫитме хушнӑ. Хальлӗхе повестка тата мобилизаци предписанине паман саппасра тӑракан офицерсен, прапорщиксен, мичмансен, сержантсен, старшинасен, салтаксен, матроссен вара вӑхӑтлӑха районтан е хуларан тухса кайма юрамасть. Республикӑра вӑхӑтлӑх пурӑнакан саппасри граждансен ялан пурӑнакан вырӑна ҫийӗнчех тухса каймалла. Мобилизаци предписанийӗнче кӑтартнӑ пунктсене е учетра тӑракан ҫар комиссариачӗсене ҫитмелле. Юлашки кунсенче мобилизаципе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ суя информаци сарӑлма пуҫларӗ. Официаллӑ ҫӑлкуҫсене кӑна ӗненмелле. Ку хӑвӑрӑн лӑпкӑлӑха та, обществӑри лару-тӑрӑва та сыхласа хӑварма май парать. Тулли мар мобилизаци пуҫлансан интернетра тӗрлӗ суя информаци сарӑлма пуҫларӗ. Вӗсенчен пӗри ҫара каймалли йыхрав хучӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ яраҫҫӗ тени. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ тӗрӗс мар хыпар. Саккунпа килӗшӳллӗн повесткӑна ҫынна хӑйне вӑл пурӑнакан вырӑна е ӗҫе килсе параҫҫӗ. Урӑхла меслет ҫук, палӑртнӑ вӑл. Чӑваш Ен салтакӗсем яланах хӑюлӑхпа, хастарлӑхпа палӑрнӑ. Хальхинче те республика ҫыннисем мобилизаци ирттернин сӑлтавне лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ӑна тивӗҫлӗ йӗркелеме хатӗррине палӑртаҫҫӗ. Мӗн хушнине тӑвас пулать пуль тесе шутлатӑп. Хамӑр тӗнчене пирӗн хӳтӗлемелле. Ҫамрӑксен ытларах тесе шутлатӑп. Эп хам питӗ чӗре патне илеп вӑл япалана. Мӗншӗн тесен чӑннипех те чӑтма май ҫук вӗт ӗнтӗ. Вӗсене хирӗҫ тӑмасан пирӗн пата килӗҫ. Ҫӗршыв хӳтлӗхӗ пирӗн салтаксенче. Вӑл кирлӗ, эпир ӑна ырлатпӑр. Мӗншӗн тесен пуҫланӑ ӗҫе пирӗн вӗҫне ҫитермеллех. Эпир тӑмасассӑн хамӑр ҫӗршыва хӳтлеме пирӗншӗн никам та пирӗн пурнӑҫа ҫӑлма тӑрӑшмасть. Ваттисем, ҫамрӑк пӗчӗк ачасем подвалта пирӗн ларас килмест. Пирӗн ҫамрӑксем лайӑх пурӑнмалла. Ҫитес вӑхӑтра Донецк, Луганск халӑх республикисенче, Херсон тата Запорожск облаҫӗсенче Раҫҫей Федерацийӗн тытӑмне кӗресси ҫинчен референдум та иртмелле. Донбасс халӑхне Раҫҫей йышне илессине Чӑваш Ен ҫыннисем ырлаҫҫӗ. Пирӗн славян халӑхӗсем пӗрле пурӑнмалла. Ку референдум вӑл кирлӗ вӑл. Кирлӗ вӑл. Вӗсен кӑна мар, пирӗншӗн те кирлӗ вӑл, пирӗн Российӑшӑн кирлӗ вӑл. Если вӗсен, вӗсем пирӗнпе пурӑнас тесессӗн, ҫав ку вӗсен, вӗсен ҫав ыйтӑвӗ ялан яла тухать. И ӑна эпир вӗсене ялан поддерживать тумалла. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн кӗркуннехи пӗрремӗш сессийӗ иртрӗ. Хальхи йышпа вӗсем ҫулталӑк ӗҫлеҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш суйлавӑн депутачӗсем ҫак тапхӑрта 121 саккун йышӑннӑ. Тепӗр вунҫиччӗшне паянхи кун йӗркине кӗртнӗ. Тӗп ыйтусен шутӗнче муниципалитетсен тытӑмне ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ хыҫҫӑн бюджетсене йӗркелесси, парламент йышӑннӑ саккунсене хаҫат-журналта пичетлессипе ҫыхӑннисем пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов депутачӗсен черетлӗ сессине Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кӑларнӑ хушуран пуҫларӗ. Тулли мар мобилизаци ҫӗршыв суверенитетне хӳтӗлеме пулӑшать. Сиртен чылайӑшӗ тӗрлӗ предприятие ертсе пырать, ҫавӑнпа та Раҫҫей Пуҫлӑхӗн шухӑшне тӗрӗс ӑнлантарас тивӗҫ сирте, терӗ Леонид Черкесов. Ҫӗршыв йывӑр чухне пирӗн пӗрле кар тӑрса, пирӗн пысӑк ертӳҫӗсем ыйтнине тивӗҫтерсе хамӑрӑн мӗн тума пултарнине тумалла. Ҫавӑнпа пӗр ҫыннӑн та айккинче тӑрса ҫак ыйту ҫак ыйтупа пӗр ҫыннӑн та айккинче тӑрса юлмалла мар тесе шутлатӑп. Эп хам ҫавӑн пекех айккинче юлмастӑп. Мобилизаци пирки, паллах ӗнтӗ, чӑнах та, пирӗн виҫҫа тӗрлӗ ҫарсем, техника та, Хӗвел тухӑҫӗнче, хӗвел анӑҫӗнче, ҫурҫӗрте, кӑнтӑрта ытти чикӗне сыхлаҫҫӗ, тӑраҫҫӗ паллах. Йӗрке тумалла унта. Тӑшмансемпе, бандитсемпе кӗрешмелле тата ытти, ытти те. Паллах, ҫавӑнпа та ӗнтӗ кам пултарать, кам таҫта армире пулнӑ-и тата ытти техникӑпа ҫыхӑннӑ-и, ҫавсем, паллах, ман шутпа, вот хутшӑнма пултарни, патшалӑх енчен уйрӑм льготӑсем туса пани, ҫакна ҫирӗплетни, ну, ку кирлӗ, ку вырӑнлӑ япала. Ҫавӑнпа та урӑхла, ман шутпа, пулма та пултарайман пек. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен шкул ӳсӗмӗнчи ачисене икӗ хутчен вӗри апатпа тивӗҫтерес тӗллевпе вӗрентӳ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫак ҫӑмӑллӑха Атӑл ҫыхӑну батальонӗнче хӗсметре тӑракансен, ҫар операцине хутшӑнса пуҫне хунӑ Росгварди ӗҫченӗсен ачисем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 1 миллион та 138 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Депутатсем IT-компанисене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ саккун проектне ырларӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсене пур енлӗн пулӑшасси ҫинчен калаҫрӗҫ сессире. 2023-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен депутатсем йышӑннӑ саккунсем ҫинчен хыпарлакан ҫӑлкуҫсем пирки те улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. Малашне вӗсене «Право 21», «Пӑнчӑ РФ» портал тата «Вести Чувашии» хаҫат пичетлеме пуҫлать. Вӗсем «Хыпар» издательство ҫурчӗн доменӗ ҫинче никӗсленнӗ. Обществӑллӑ йӗркене упрасси пирки калакан саккунпа килӗшӳллӗн халӑх дружинникӗсен малашне хӑйсемпе пӗрле удостоверени илсе ҫӳремелле. Чӑваш Енри муниципалитет округӗсен чиккисене малтанхи пекех хӑварас пирки те саккун йышӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне административлӑ йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Транспортра билетсӑр ҫӳренӗшӗн 500 тенкӗ таран штраф пама йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре кӑҫал 118 ҫухрӑм ытла ҫул тӗпрен юсамалла. Хальлӗхе палӑртнӑ ӗҫсен 75 процентне вӗҫленӗ. Паян юсанӑ ҫулсене тишкереҫҫӗ, йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗпе Владимир Осиповпа манӑн ӗҫтешсем те ҫула тухрӗҫ. Ҫул саракан машина, тикӗслекен каток, асфальта касса илсе кӑпкалатакан техника ӗҫлет. Канаш хулинче юсав пырать. Чукун ҫул урамӗнче виҫӗ ҫухрӑм ҫула такӑрлатмалла. Ҫиелти сийне хырса илнӗ. Халӗ 5 сантиметр хулӑнӑш асфальт сараҫҫӗ. Красноармейски урамӗнче икӗ ҫухрӑм та 900 метр ҫул йӗркене кӗртнӗ. Ҫиеле 700 тонна асфальт хумалла. Ӗҫне планпала тӑваҫҫӗ подрядчиксем, Туздорстрой ӗҫне тӑвать. Паян кӑҫалхи объемсене туса пӗтереҫҫӗ. А тепӗр, тепӗр ҫула улица Железнодорожная тӑваҫ, улица Зеленый, Кооперативный урамӗ, Фрунзе урамӗ, 30 лет Победы Пушкина, автодорога Аниш и Янис шоссе. Тата паян виҫҫе тухрӑмӑр тоже. Икӗ километр ҫур Канашки урамӗ. Стройконтроль питӗ ҫирӗп тытса пырать подрядчиксене. Ӗҫне туса ӗлкӗреҫҫӗ вӑхӑтрах тесе шутлатӑп. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проектпах Комсомольски, Елчӗк, Пӑва ҫул ҫинче те юсав иртнӗ. Ҫул хӗррине вак чулпа ҫирӗплетнӗ, асфальт хунӑ. Елчӗк районӗнче республика ҫулӗсем 55 километр шутланса тӑраҫҫӗ. Чӑнахах та ҫулсем иртсе пынӑ май ҫак ҫулсем вӗсем япӑхланса пыраҫҫӗ. Пӗтӗм конкурс мероприятисене ирттернӗ хыҫҫӑн ҫак конкурс ҫула ремонт тӑваканни Воддорстрой организаци пулчӗ. Ҫакна палӑртмалла, вӗсем тӑхӑр километр ҫурӑ участок ҫулти участока питӗ кӗске вӑхӑт хушшинче пысӑк пахалӑхпа вӗҫлерӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫакӑ проекчӗн хакӗ 265 миллион. Ҫула икӗ пая пайласа паллӑ тумалли ҫеҫ юлнӑ. Малтан нумайӑшне вӑрҫтарнӑ объект пирки халь водительсем савӑнса ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Лайӑх, лайӑх. Тата ленлӗ юсасан тата лайӑх та вӗт. Шутсӑр лайӑх. Пӑрманаса ҫӳрет теттӗм. Шутсӑр лайӑх сиктерет. Юрий тӑван ӗҫлеттӗм вара. Юрий сиктерен теттӗм. Юрий кам тутӑрна тетчӗ. Мӗнле лайӑх кунта шутсӑр лайӑх. Шӑнкӑртан ял халӑхне те Ленин урамӗнчи ҫул час-час калаҫтарнӑ. Ертӳҫӗсем ку тӑрӑха ӗҫпе килсен вӗсем яланах ҫак ыйтӑва ҫӗкленӗ. Ялти тӗп урамсенчен пӗри вӑл, 12 урама ҫыхӑнтаракан. сараканни. Проект хакӗ 77 миллион тенкӗ, тӑршшӗ 2 ҫухрӑм ҫурӑ. Ку проекчӗсене тума Шӑнкӑртам предпринимательсем нумай пулӑшрӗҫ. Юлашкинчен Олег Алексеевич килсе кайнӑ хыҫҫӑн, ҫак ыйтӑва эпир ун умӗнче ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫав пулӑшнипе чӑннипех те хускалчӗ ҫак вырӑнтан. Вот кӑҫал 2022 ҫулта ӗҫлеме пуҫласа 23 ҫулта августра пӗтермелли ҫула кӑҫалах туса пӗтеретпӗр. Пире лайӑх пулчӗ подрядчик, йӗркеллӗ ӑнланса ӗҫлекен подрядчик пулчӗ. Чӑннипе те пӗр савӑнатпӑр унпа. Вӑл пирӗн патра пӗрремӗш ҫул мар, уже виҫӗ-тӑватӑ ҫул тӑвать. И хӑйӗн каланӑ сӑмахӗсене тытса пырать. Ҫакӑн пек подрядчиксемпе хамӑр та ӗҫлемесӗрех кӑмӑллӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов ӗҫсем мӗнле пынипе кӑмӑллӑ юлчӗ. Республикӑра хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе юсама палӑртнӑ ҫулсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Раштавӑн пӗрремӗшӗччен вара вӗсен пахалӑхне тишкерсе йышӑнмалла пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Святослав Петров. Шыв пӑрӑхӗсене хывнӑ, анчах ял ҫыннисен ыйтӑвӗ татӑлман. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче Шукакассинче пурӑнакансем чылай вӑхӑт кил-ҫурта таса та паха шыв пуласса кӗтнӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса укҫа пуҫтарни те вӗсене тӳрех пулӑшайман. Ҫивӗч ыйтӑва тишкерме прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Шукакасси ялӗ 1927 ҫулта йӗркеленнӗ. Ҫавӑнтанпах унта шывпа тивӗҫтерекен пӗрлӗхлӗ тытӑм пулман. Ҫавна май кашни кил хуҫинех ҫурт ҫывӑхӗнче пусӑ чавма тивнӗ. Ҫулпа проблемӑсем пулса шусам тип минуса лараҫҫӗ, ҫухалаҫҫӗ. Йывӑрччӗ соседсем патне ҫӳрекелесе шу патне. Кӳршӗ ҫур пурнӑҫ теҫҫӗ пулин те кашни кун пӗр-пӗрин патне шыв илме ҫӳреме май ҫук. Ҫавӑнпа та ял ҫыннисем «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа скважина лартма шухӑшланӑ. Урамсенче вырӑн сахал пулнине кура ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Елена Лаврентьева шыв пуссине кукамӑшӗнчен юлнӑ ҫӗр ҫинче чавтарнӑ. Вӑл ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗр лаптӑкӗн пӗр пайне ял администрацине тавӑрса пама палӑртнӑ иккен. Анчах та ҫак ӗҫ кӗске вӑхӑтра пулайман. Ҫавӑнпа та скважина чавнӑ ҫӗр Елена Лаврентьеван харпӑрлӑхӗнчех пулнӑ. Ку вара ҫынсене шывпа тивӗҫтерме чӑрмав кӳнӗ. Ҫак тата ытти сӑлтава тӳссе ывӑннӑ халӑх прокуратурӑна ҫӑхав ҫырнӑ. Пакунлӑ ӗҫченсем тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн саккунран пӑрӑннӑ ял пуҫлӑхӗн ыйтӑвне депутатсен пухӑвне ҫитернӗ. Кукамайӑн ҫӗр участокӗ. Унтан виҫтерсе тепӗр вунӑ сутӑхне ял администрацине панӑ. Уна ӗнентерекен хутӗ хучах ҫак уведомлени Росреестртан килни. Участок отказ, отказ тунӑ тесе 22 апрелӗнче 2022 ҫулта. Телее, ҫивӗч ыйтӑвӑн пӗр пайне татса панӑ. Халӑх пуҫарӑвне хутшӑннӑ 35 кил-ҫуртран хальлӗхе улттӑшне шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Шуха кӗртсе пачӗҫ, халь питӗ лайӑх. Йӑрансам шӑварма, выльӑхсем валли шӑварма. Килте апат та пӗҫеретпӗр, стирать та тӑватпӑр ку шывпа. Ялти ытти ҫурта та шывпа тивӗҫтерме май пур. Кунта кил хуҫисен ирӗкӗ кирлӗ. Район прокуратури пуҫарнӑ ӗҫе малашне те тимлӗхре тытма палӑртать. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Юрий Марков. Хальхи вӑхӑтра архивсен пӗлтерӗшӗ ӳссех пырать. Тӗпчев ӗҫӗ ҫырмалла, ӗҫ стажне ҫирӗплетмелле, е несӗлсен йывӑҫне пуҫтармалла. Пурте архива ҫул тытатпӑр. Кунта тӗрлӗ фондсем упранаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑри архивсем ҫынсен уйрӑм фончӗсемпе тата ҫемьере пухнӑ хутсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсем историнчи пулӑмсене ҫав вӑхӑтри куҫсемпе кӑтартаҫҫӗ. Ку енчен уйрӑм фондсемпе ҫемье архивӗсем историпе культура еткерлӗхӗн пуянлӑхӗ. Шӑпах ҫак ятпа Чӑваш Республикин истори патшалӑх архивӗнче конференци иртрӗ. Архивра 82 ҫыннӑн уйрӑм фончӗ упранать. Вӑл шутра революциччен пурӑннӑ ҫынсен те. Сӑмахран, чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев, чӑваш халӑхне тӗпченӗ Василий Магницкий тата ыттисем те. Архивра совет тапхӑрӗнче пурӑннӑ ҫынсен фончӗсем те пур. Ку ӗҫе архив паянхи кун та малалла тӑсса пырать. Паянхи конференцинче эпир Андреев Валерий Витальевич доктор истори наукисен докторӗн, профессорӑн докуменчӗсене илме договор алӑ пусрӑмӑр. Унӑн докуменчӗсем те малашне архив фондӗнче упранӗҫ. Ҫынсен уйрӑм фондне йӗркелеме ансат мар, палӑртаҫҫӗ архив ӗҫченӗсем. Ку ӗҫре пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни питӗ паха пулнине калаҫҫӗ вӗсем. Конференцине ҫӗршыври тӗрлӗ регион ӑсчахӗсем ҫитнӗ. Мускав хулинчен, Пушкӑрт, Мари Эл, Мордва республикисенчен, Чулхула, Пенза, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен. Чӑваш Енри архивсем Раҫҫей ӑслӑлӑх академийӗн архивӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрле тӑрӑшса вӗсем Андриян Николаева халалланӑ сӑн ӳкерчӗксен альбомне хатӗрленӗ. Пирӗн архивра Андриян Григорьевич Николаевӑн фончӗ упранать. Унта унӑн тӗрлӗ сӑн ӳкерчӗкӗсем, ал ҫырӑвӗсем. Паянхи фотоальбома пирӗн архивӑн ҫак фондри сӑн ӳкерчӗксене кӗртнӗ. Вӗсем халӑх патне тухчӑр тесе, вӗсене халӑхпа паллаштарас тесе ҫак фотоальбома йӗркеленӗ. Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗллӗ астӑвӑм комплексӗ те ку ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Кунти управӑш ҫулсеренех пуянланса пырать. Кӗртес килет ӗнтӗ ҫакӑнта юлашкинчен килнӗ фотосене. Вӗсем малтан пичетленмен, вӗсене ытлашши ӗнтӗ выставкӑсенче те кӑтартман. Ҫав фотосем ытларах кӗчӗҫ ҫак фотоальбома. Уйрӑм фондсем ҫав вӑхӑтри истори пулӑмӗсене шалтан кӑтартса параҫҫӗ, ҫав вӑхӑтри кӑмӑл-туйӑма, юхӑмсене кӑтартаҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗ май уйрӑм фондсемпе ҫемье архивӗсен пӗлтерӗшӗ татах та ӳсӗ. Ехрем хуҫа еткерне шыраса Чӑваш Ен тӑрӑх ҫӳретпӗр программа пуҫланнӑ. Шкул ачисем икӗ кун республикӑри паллӑ вырӑнсене хаклӑ тупра тупас тӗллевпе ҫула тухаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче усламҫӑсен паллӑ династине тишкерес тӗллевпе экскурси йӗркеленӗ. Шупашкар, Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене халалласа музей ӗҫченӗсем ачасем валли квест-вӑйӑ хатӗрленӗ. Шӑпӑрлансен тӗрлӗ ыйтӑва хуравламалла. Ҫак проектсене пурне те 2023-мӗш ҫулта иртекен Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗнчен пуҫларӗҫ шкул ачисем хӑйсен анлӑ ҫул ҫӳревне. Ахальтен мар. Ҫак ҫурт 19-мӗш ӗмӗрти архитектура палӑкӗ шутланать. Ӑна никӗслекенӗ Ехрем хуҫа йӑхӗ пулнӑ. Шӑпах ҫав ҫын ятне пӗлмелле пулчӗ ҫамрӑксен. Сӑн ӳкерчӗксемпе усӑ курса революцичченхи тапхӑрта 1900-мӗш ҫулта хальхи Карл Маркс урамӗ ячӗ мӗнле пулнӑ? Ку тата ытти кӑткӑс ыйтӑва хуравласа кашни тупсӑмра пӗрер пӗлтерӗшлӗ сас паллине шута илмелле. Вӗсене пӗрле пухса Ехрем хуҫа каланӑ шухӑша пӗлме май пулчӗ. Эпир яланах ачасемпе ӗҫлетпӗр. Вӗсем валли унта экскурсисемсӗр пуҫне пирӗн тӗрлӗрен занятисем пур, мастер-классем пур. Ҫавӑнпа та пурне те хапӑл туса кӗтсе тӑратпӑр эпир. Юлия Романова тӑван тӑрӑхри паллӑ вырӑнсемпе паллашас тӗллевпе тӗрлӗ туризм программине яланах хутшӑнма тӑрӑшать. Нумаях пулмасть Улатӑрти музейра Канаш районӗнчи Мӑкӑр кӗперӗ ҫинче пулса курнӑ. Халӗ вара Наци музейӗнче тавра курӑмне анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Шкул ачисем республикӑри тӗрлӗ кӗтесрен пухӑннӑ. Ҫак квест-вӑййа хутшӑнма чи пултаруллисене, вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансене суйланӑ. Ку проект пире республики ҫинчен культурипе, историпе паллаштарчӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче тӑрӑшакансем ытларах чухне ачасемпе ӗҫленӗрен вӗсем валли яланах кӑсӑклӑ куравсем, уроксем, вӑйӑсем хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулӗнче эпир ачасемпе тӗплӗнрех ӗҫлесшӗн тесен те тӗрӗс пулать пулин те вӗсемпе нумайрах вӗсем нумайрах хутшӑнма пултаракан тӗрлӗрен япаласем ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, конкурссем, унтан литература вулавӗсем литература музейӗнче, сӑмахран. Тата пирӗн кӑҫалтан Сӑр тӑрӑхӗнчи ӗҫлекенсене халалласа тунӑ мемориал уҫрӑмӑр вӗт-ха эпир. Унта та маршрутсем хатӗрлесе вӗсене те ҫавӑнта вӑхӑт-вӑхӑт илсе кайса кӑтартасшӑн. Унтан шкул ачисене Прокопий Ефремов ячӗллӗ бульварпа уттарса Ехрем хуҫа ҫуртне илсе кӗчӗҫ. Республикӑри усламҫӑсен паллӑ йӑхӗ чӑваш халӑхне хӑварнӑ халала шкул ачисем шыраса тупрӗҫ. Не дремли, не обижай, не плашай. Это была фраза семейная. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Юрий Марков. Салтак юрри, полуторка, виҫ кӗтеслӗ ҫыру, санитар сумки, ҫӑпата, лаша тата ытти те. Иккӗмӗш ҫул Чӑваш наци телекуравӗн эфирӗнче Ҫӗнтерӳ паллисем кӑларӑм пырать. Документлӑ фильм уйӑхра пӗрре тухать. Авӑн уйӑхӗнчен ырӑ йӑлана малалла тӑсатпӑр. Ҫӗнӗ кӑларӑм Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ Александр Быков ҫинчен пулӗ. Ҫӗнтерӳ паллисем паян 20 сехет те 40 минутра эфира тухӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.